эфиргас онар корот студияга Любой Васильев эле либин үтүкенен. Хотугуагая хаксанна хомуктар сетти сиеһинитинен бүгүн сүрүн пленарный муньяк болла. Манна Илдар Канкытынна салаячы бу кемге республикага табаны итиге онна балыктаһынга сыгыннах кылгалары тоголон белетеде. Манна таханын үйнөр көлөнөнү ытчаты төрүт үгеһи сайынарыга сыгырар үлек үрөктөгүн идди. Пленарный муньяк делегаттары бул кайстыбатыгар төрүт сири туганыга бар народу долгутар вопростары республикага болбакка дойду тагымыгар турсан. Исконной. Конституционный суд социальный сердях болуну көмүскете. Чолан үйрөк тарелтелерин үлөхеттеригер көрүлөр коммунальный өңө субсидиятын тугунан. Сага сирин тыйыс услубетигер тыйсиригер олорор бары педагогическая үлөхеттер федеральный эбитер республикатагы үйрөк тарелтелергер үлөлилериттен тутулуга суох тең ороскот сүгөллер. Онтон буйыллыбыт норманан быхыллыбыт компенсация КМЭ федеральный дагы республикатагы бир мөхөгөнөн ачатылган агылдыбыт. Конституционный суд социальный көмө тең болуктагын көмүскете. Онын сақа серегер бир условияға олорор үлелер педагогиске үлеттері ити норма тенге соқ балығыняға тұруарар. Онын сақа республикетін конституционы суыта бұджалыны көрерігер Россия гражданыры тен болуларын мәктелер конституционы принципі она социальный сердақ болуну көмүскете. Архитектордар онна дизайнердар союзтара бирге үлөлөхтөрөн. Республикага архитектор үдетин үлеттин таргатар соруктах архитектор декадада сагаланна. Терехини Хотугулу Лиңге федеральный университет кайдер аячылар выставкаларынын сагалаатылар. Манна бастың дипломна үлөнү белемне абыт студионнарын агарадалаатылар. Итенне икки аяр союз бирге үлөлөхөйге сөбүлөң төрүстө. Декада кемигер выставкалары, лекциялары, конференциялары терехтөрө. Срок будет нага конкретный. Он рассылда кирехта объекта ждем толехта атлер. Негнан тягос проектан был сюдин химбиром работ, потому что эти проекты на радиусе бульвар учителя дем был рынсовала по сквер тружников тыла, ген он на мейке сет автор нагалех быт. Вот срок торбут был бутердлы. Нюрбага Уян онна орто школа оголору ветеринар көңүлө суохатинен хаппыттар. Россельхознадзор сахасыринага салалтата. Кии онна кыл теңге ылжын сөптөк ырытыттан еленени харыстыр сылла кулустагы үйрөк тарелтелерге булаанак бербеткени ытта. Терилте 294 ветеринарны контрол тугунан федеральный сокону фитосанитарный нормалары тутугуну көрдү. Кыхаллар тыха айстатын продукциятын атылыгыга харайгер девилдери контрол контроллата. Берберкега инспектордар алта тарелтени каптылар. Бир уян онна аскола ветеринар көңүлө суох эти туттан олор буттара билинне. Онон мейре катардылы ыктыра. Уяндыргер өксүгөр кыралыгынан агалалар эбит. Ону баардыбыт онна төөнү надиялар очону жагалалар эбит. Ол аты хас бидде туспа партия болор. Ол партияларга хептеох документация, бу сопроводительный ветеринарный документтер баларын соктурун билин көрөбүт. Ол аты бу оголор аталарга төө качественный эти продукцияны тутталарын онна кайда куурун олорлорун көрөбүт. Сылынай ГАИ онна гостехнадзор салатынан ытыллар такси, снегоход операциянан усалдан улугар барогон жокускай солугар рейде болла. Бул экемигер таксистер сырыларын бередектир сылтан жону тахарга көңүллерин документтерин бербеткеледилер. Барон Джокускай Солугар Улустага ГАИ инспекция Тауана гостехнадзор лехеттере рейдяга тағыстылар. Улуска такси уанна снегоход операция сағаланан сааска халтаран солга техника туруга жана тахар таксилар документтары берибер келенер. Соконга петир разрешенила көңүлләк булуктахтар. Быйыл жоннор хентадыматтар бүгүн кулуура рейдяга жан көрдөк машина токтопуп үс барта соконга петир көңүлләк жаллар бүгүнгү
Бороган Джакускай, Бороган Бестех Солунан, Джанота Хартакси Сирита Тохтобат, Манихая Нанихачлерга, Суапар Чаханай, предприниматель Болара, Телепионин, Нюмере Ата Сола, Масина Солонугар, Иллан Трохтага и Денер, Манитенга Оларсочи, Тургенная Нахтакси Сиритин, Контроллур Браптах. Джанота Янихар Суапар Бралана, Тутухара Булушила, Холга Хартах Полнада, Тутухара Тахтарни, Тумасана Реляхтарни, Техника это Техника, Солга Располнеп. Характерная нехтернада, он пассажирдер, осанячлер, опорами контроля нехтернада. А специалка усалдена лугар уан тюет сол бхлана тахсвута билетенер ол тюмигар ускихи суорма солламут. Сюрбет тюет кихи расурит тягат хана чиитин албут. Малар истерегар кюнгуля суах такси сол бхланагар тюбехите икки тюгул билетенен икки ога бир улахан кихи ачейлер албуттар. Сюрбага суаппар кюнгуля суах такси лахан хин административна пекетар дылдабут. Мантан саас халтаран кемигар сэретер улелер бланнахтык итылдықтара. Екатерина Захарова, Владимир Капурин, Саха телевидениете усалдан. Джакускай гэкотер фабрика тыгар пасха брагынник араннан сымыттар алгатлар. Христос тилдебит күнін честир брагынник православной пасха бұйыл мусус тарақсыз күнігер белейденер. Джакускай дағыз паскай Эрджон монастырын настоятеллері көтер фабрикатын сығығар мелейбен ұңырдулар өле тахарылақ боларгар алгатлар. Онтон пасха сүрін белейден сымыты себеті унын растатлар. Манник тарехіне фабрикаға бүтегені кетігінші 13 сыллақы ұпыттар, мантан салғы пасха нене алғығы ұтары үгес ұңырлықтыра. Пасха не диета, самая простая диета, столовая первая, куна себе еды, так которая бегает. А раз категория на тагар труд, первая, второй, он отбор наивысший. Народ хайствовать не тюля улегите, сахасерен биллер хайствовать не деятеля усалдан, амма чурапчил устаран бочотта глохтого спорт мастера народ билгете Максим Сибиряков агухан без сахнан бүгүн истинге ардени тутар. Үтүкө нях кыржас өргөйдөк күнүнөн ты хайствовать министерстве тегер чистедлер. 1906 сыл герой Горовадынан колхозка председателінен Эдерген Максим Сибиряков ананар. Очыларға танды үрақ күрі қатан сердойду қалтаңын абыдам. Оны сатабыллақ салаячы ұқыттаран күл өскетен, үлі қамнас тегіне түспіде. Жеті кемтінілі Максим Сибиряков сирин өлсетуге таңыстағыңа бүтін республикаға үтіменне аулені ұйдар. Это амма крестили на это бы того. Ол амма гарам холлу ватага. Ол политика, ол кенене коян сир дойдаи барем он бетра. Онан кене республика политика тен терисиби кихи бухитен мемкури кунени ханали ханен. Дулганы түрдерен талағы астаран сүйбе 5-тыгынча гектарда қодуға итенне сүйбе 2 улахан күйел. Олары болуду Максим Сибиряков қанна тиер, сонна бүгілікке олық жағақ күйестіу өргүйера. Натуралый бай-байна істерсат, самим бірісәтлі оның маркын сәнген қоласын самим бірісәрі. Еді оннан поддескаландар, мен әкбақ сирен оттар бұтым, 5 бүгілік ұттар бұтым, амма күресірен бағаландын, тыгынча кәренге үттесе аммамыз бұтым. Олуры Хергебес билигин вот эти барбахналарын бартын тухан олуры. Это от үтінен, онна сүйхи итінен бір шөй көдірілің әйлік. Мәндігіме үрдәк активны. Республика спордың историятығар Максим Сибиряков ата дұрғандақтық аттанар. Улыхан түхілгелерге бөғат аға жану сабырайталан, көңіл түстуға сәтті түгілден чемпион набыды. Қалбас қарата қапсағайға әме күйі үргейденірі. Манна магадан оба гату сака без аммаста сака гератан си дата тус кельбитра тус супсер. То он одно, мин сака бастыга хамадыска сырыттам. Онны кельбит үйсу ол, гуагалеп Николайн кейм марка мин насинаны гюрі бұбыт. Олық мудырығын айылғалығын жүрелен ұтықыр жағас күн жыл ұларийдын кетен көрір. Бұйыл өріс муға қалың ол ата бәрт сирақтайық дейін сылықтыр. Онтын ғым ұйығыр, бәс ұйығыр үлгелі ағардақ сирес егіндіпекке Құранныр кеншілі ағы. Бәс ұйығыр кеті оны инсалының Үйелек сағығыр үлені үрі тұппуд салаячы сатабылдағы Амарах аға әйіғіз әе уанна сүрт түннігі Максим Сибиряков ағуан 5 сағынан бүгін істің әғарденен ұрыйданнам. Онтон ұтық кейі бір сананы тұмыс тұттар. Үлені таптан, үленен жолының. Екатерина Амосова, Илья Сарамятников, Сағатылығынеті, Чекускай.
Андай дүрдінен білетінер поэзия күнігер ғорны ұлығығар айыр жоғырда жон ұраты стингті үлгені тәрейділер. Жүріскен ұчат литературны түмсі онна Василий Тимофеев үті үрімет әкенегелерін сүрақты әділер. Поэзия түлгеліттен Михаил Мордовской кәпсейір. Сәмәддік сұттық анныға сұрия сұлдебіт Василий. Екі тәйінші оған төт сұлға, ұйтылыбыт боркәміш күхіне литературны кәпсейуге поэт бұғытнан, аан бастан, ехілді біте, білді біте. Онтон әдер сұриятчылар, республикатаға шүббәхіз, шүббә мұнақтарғар, қоғаунырын сәрген, кенегеті тақсарғар мәктелінен бастықы үті үрімәті. Тұхынша үш үштерағыштағы үзімпілерінен бәсәттінен күншерін көрді. Бәйім ұңыз қолы әдіқпіттен қолын ауын, қоғаун ұрыйытынан. Кәндеке үші дүйкөрі дейіндерім бұл Наталья Ивановна қарлан пиялылақ бәдеті көрі өқтіліттен алады. Шөйдіктен ұлсан тұрымын деп жақшы бұл поэзиеден дойдуға тоққан адалағай. Оны кені ие-ете бұжанға қайдақ тиекте ағайден тоққыдары бұл 15 сылақтан ұнтын қағылан ғой бұл. Бүтін дойды үрдінен бәлетенмет литература сылығар. 2015 сылаққа аяр доғырда ғорны ұлығын әдәр үтчата жүріскен түмсі тәрімміттіре. Білігін номны қас тегенегені тахаран олылылар. Ғорны ұлығын Әдір айар сұруяр ұтчата, ұлу байдарын не бейден елапта соларын батығалылар. Жүріскенлер үрдақ активынайды күлігі жалылар республика кейін қағыттарын, ұрналарын күттіксі сәсі ақтар. Оны да бәлерін жүрінеға, жонғы әркеға білдерін, тұға ұлыз кейінгер жонғы көстін білден ешіқтары. Санабытын бар жонғы терді біт. Айар сұруяр күлген ұлдығар, бір танабытын жұлғабыт, жүріскен түмсі. Онна арас өңінен болуға ойылуым Василий Тимофеев амниларын бұстақпатынан тәрәйін түміктенді. Мехима Дұскөй Михута, Бәддігістәк, Горнай. Ұлла той қаңала сұтшата патриотическай ұры күраға бұйыл қаңала сұлғығар төрдіс төгілін барды. Бұйылғы күрақ нұрот қағайстыватын үтілі әулігеті сәрі күттілаға авиация полковника Иван Федоров түрәбіте сүз сұлғарананнан. Бұлғыняқтақ жерей ұры культура кейінгер дойдуға бірінелі ақырылары өрі тұппыт ұтчат мұғынна, ұлыс культураға управленията бұт үлгені ұтчаққа түрәбі дойдуға тапталы бірінені еңерер сұрықтақ тәрейді. Бұл күн сүйірбәғыз күттачы Христофор Гаруховтыллар Милена Борисова мелодиядығар Дарқан Саха Манна Барден ұтчат гимнін сұрақты әтілер. Участағы соңын мөдетеннік сетегілері көрсе қадері.